Usembut Menteri Rangba Kejala, Ba Perstun Tensong, Hakanau Pai Singi Santarik Unailar, Arjar Puar, Lokhat Banekran Syakam Rajung U, Yakinong Yalam Kasur Kabri Nyotrap, Kibalawan Tur Syasketriat, Kum Kadak Jingdawan Sorkar Jala, Mensai Madan, Yakikai Paching Toket, Halor Kidau, Kibala Lam Syakajing Syasat Yap, Uba Chesterfield Tangkiu. Ubadai Unong Yalam Barim, Nyotrap National Liberation Council. Kinong Yalam Hadian Gajing Yakendu, Kinong Yalam Kilaong Bau Sembut Menteri Rangba, Ulaong Bai Kai Paching Toket, Halor Gajing Syasat Yap, Uba Chesterfield Tangkiu, Haki Pulet, Hakalai Tarik Unailar, Jong Snam Baladap, Ansara Yakran Hakasin Syang Dorbar, Kabanwan Jong Kayeng Dorbar Tauan Gejala Miklaya. Kata Khandai Tarik Unailur Arjar Puar. Kinong Yalam Kilaong Bakia Kmilenti, Bakajing Penstom Kibadan Kti Bansat Yap Ubache, Kan Kam Ondalayatai Hayeng Dorbar, Bat Kmilenti Yakai Pot, Kan Ban Penhun, Bat Lada Hun, Kum Kakenhun, Kan Shim Dakiway Pat Kisenjam. Kum Kasur Jong Kinong Mulai, Haka Bentak Benekong, Hadian Ngiladan Hakasur Jong Brin Nyutrap. Kila bon ki agitation yakaba ngila lunch nado kitiki puar. Te mentakas ngi kasandreng hakajing sisa lada ngim hala ngim perta hakani ka kemat ka kerdop main gate jong sekretariat. Lesi ngim ya kendo ya ka sorkar ni deputy CM. Nomor boleh enggak onggum dah. Hakin diki kiniat benai beladap. Haka sautrek jong Jun. Hadian jong kajing yu jongi ya u ni retired Chief Justice TY Pay. Ula lej ban submit sya UCM ya ka kaipot dan ni teki inquiry report. Ngila lej ban ya kendo ya ka family jong Elliot Chesterfield thank you hang te po molek pamsar. Te tu kesing la dap ong. Ko sorkar leng baki electronic media bat ki paper ngila dabang hato bandawai gedi ke kaipon ban pelat pajba dan kam semua ban mi sasisien hasurang te ngi iba ngilabo ka jinggeling ngilabo kabomot ka jingkerpat jengi sorkar hendrai ke sorkar katik lightly le sila benang kamu respon ye geni ka jing keren ka jongi hak ketika sautrek tidak dau Hagni kini senging ladan ke meeting, leng bakasur jong beri neutral, bat mening lawan, hagni apa ke kerdom jong sekretariat. Nomor balai, nado ubnai me, lesi ladang ekran gilayat lay benai mata, Mei Jun Julai Agust. Ladap ban pelaj tekai pon, kan EU kan Islam EU, bakasorkar kan pentip paj bano. Tekani higadikas. Kajingwan kajongi ban ya kendo ya lande ban wan hala hang ne hapo ka khmat jong kayeng upat ba namar baye ke bokum niki isu ngile hala sino ngile hala syari siam ngin hala syari klau kini kiklat yalade kidai kinong mi khmat jong pat ba tigri ban sotho ba phimi khmat upat ba tingi leng bakasur jong pat ba ngila hala ngila perta hakik kinet snam le kinet banai beladap Banuan rak no, ia kena kaipan. Tinggiwan kajingwan kajongi, te ngi lesi laban ong ba, ka kerdom, kadon ki skor, ki ba lesi kebangan laban ong mangi sutunat bahak de kajanmit, ling ba kajing sawa jong ka kerdom, haki skor tentang skor jong di TCM, ulah kot ingi bandrong support. Tinggal ayok bandrong sipongun. Barang bangirung. Ngim shimla krani ginu giman ngi ong baik ngiwan hang ne suma sei no ya kadika kaipon ya kaba u bai phai ti bai phai chairman jong ka mekla state human rights commission ula submit chipi ban habang ngila ekran ya kane ka benta na songkemen ba u chief secretary bathmai u darakat bat u deputy CM kila yo ban reply sangi bat ka reply ke jongki ka long ba Nagleng jongki, kiong ba hakini ki kendiat ski beladam, ndalai debiyo approval kabomot ngisa sedang no ikanika session kabomot hakan 9 of September kinsa le no haka first day jong kanika session. Te kila kerpat ingi bagi long patient, tingi kumang ilaong bang ilalong patient since 13 September, since 13 August 2021.
ngelong passion na kamta kani ka jing sha da khat jubor jong ka jing jurang ba ting ngilalong mentaro ngilong passion hadu 9 of September tingin pe hang tu kai ka outcome kai ka jing mi ling ba kata ka kai pot ya ka ba table sha po ka house po session bat hadin nta lada kadon ka bathiang le singin ya kemen ba lada kadon ka bajau ngihap ban ya perkat bat ban ya sadiki we pat kilti kadi kalong ka assurance nakaliang jongi shop pai ba jong beri new trap kadi long ka diga demand ka jongi namar ku mangila halam ne yaw nong pnya beri he dai ban shim kam te kani kadi jing dawa jongi ba unong pnya hi yaw ba sheresi une lane le sim masai masabi une udai ban syak nak kam bat udai ban mesti syak kam udai ban yo kat kom ka jing stom komitika moda ha ka jing shisha ngi ring dur ya ke kepalaja hang te po langpi te ya katuga suspension pending inquiry ya ke government of Assam ka shim kam shwa bat ka sa ya ka takit hari nak liang jongki ki ong ba kila puli leng bati ki close ki ang ayure tinggi di leman ngim tip ado ka no kata te tang tang wei long ba ngin yaisha until 9 of September te 9 September ngatrai borkhoj ngakentu ngakerpat menta ya borkhoj ki representative ki berang sngo ba kajing dekat jubor kakta om tang ya kalong yeng jong kakur thankiu kakta ya kakur kado jongki te sngo ba bapin ya kren sngo ba bapin ya sai lam nam da kanika sngi jong ka khnai treng bat le se hadin jong ka khnai treng taken ki action ki ba ensashim ngatrai kinsa kham khan chu chu leng ba ka jing kren lang jong teki legislator ki jongi